Baserukiye mu muryango wa bene Samuragwa bava mu ntara zose zigize igihugu c'u Burundi, bagize kandi n'ishirahamwe Burundi bwiza kazoza keza, aho kuri uw'Imana igenekerezo rya mbere Kigarama umwaka wa 2024 bagendera ikigo c'imfuvyi Umusamariya w'imbabazi kiri Ibuye muri komine Mwumba mu ntara ya Ngozi, kirongowe na Denise Nkurunziza, umutambukanyi w'uwahoze arongoye igihugu c'u Burundi Petero Nkurunziza. Merose Nimbona arongoye uwo muryango wa bene Samuragwa, muri urwo rugendo yamenyesheje ivyo biyemeje gukora muri uwo muryango. Ngeze ngaha haya hari ikintu ciye nibuka, nararose amahirwe yo kubonana n'umuvyeyi nyakwigendera mu biro, arambwira vyinshi, haba mu mpanuro zijanye no kwitwara mwaba mu mfuvyi, kuko nari ko imbono yanje ari yo gushigikira imfuvyi n'abapfakazi. Aratubwira rero vyinshi, ariko ikintu ndamuzi ko nk'umuhizi yaribwisha akarangamutima cane, akatwereka ingene twokwitwara imbere y'abantu, aratwereka ko ata gihugu gishoboka imiryango ibanye neza itariho. Igihugu kinyawaco gihera hariya mu ngo iwacu. Iyo tubanye neza, tukarera abana bacu neza, izi mfuvyi tukazitaho neza, igihugu kizotungana, kuko iyo miryango nyene nije kwira igihugu cose. Twiyemeje kugendera iragi. None ko twiyemeje kugendera iragi rero, twebwe tugendera mu vyivugo bitatu: gushigikiza ibikorwa nyene icubahiro General Major Evariste Ndayishimiye asanzwe arongoye leta mvyeyi, kugendera iragi rya sokuru nyakwigendera Petero Nkurunziza, hamwe no gukomeza impetso ariyo Burundi bwacu. Ni bitatu n'ibirenga, ni ukuvuga ni ya mpetso ikikomera neza n'ukuri ntiheza ngo ihoze mu hungabane iyo ifise abantu bayishikira hirya no hino. Rero ko twiyemeje gushikiza ibikorwa nyene icubahiro nyakwigendera, aho tugeze hose turakora ibikorwa rusange. Urabona ko rero yazanye ibikorwa rusange vyari vyarahagaze mu Burundi. Twese twaje dufata iyo ngingo yo kugenda dukora ibikorwa rusange aho tugiye hose, intara zacu tumaze zizunguka zose dukora ibikorwa rusange. Rero uno munsi naho tuje gushitsa rya sezerano rya ragi yadusigiye. Umurima mabona koko izina n'iryo muntu, hamwe yatubwira ngo "Votre passage restez vivant". Ngibi, nibaza ko byose muriko murabibona. Twebwe turabona izina ry'umuvyeyi wacu nyakwigendera rirahari, ntaho ryagiye. Yaciye ashikiriza agakemanyi kagizwe n'amafaranga y'amarundi angana n'13,500,000, amavuta yo gutekesha, igikombe c'uwurongoye ico kigo n'ikindi c'uwusanzwe afasha mu kuraba abo baregwa. Bakaba bananatanze kandi ibisuguti n'amaji. Denise Nkurunziza, umutambukanyi w'uwahoze ari umukuru w'igihugu c'u Burundi Petero Nkurunziza, akaba yashimiye abo bagize uwo muryango wa bene Samuragwa, ati Imana izobahezagire. Wa wundi aho adahari murahamubera mu kudushigikira, kuko ndabyibuka neza ibi bihe bigeze by'iminsi mikuru n'ikindi gihe mbere yahora nyene akora ku mufuko akambwira ati shira abana cyangwa igenda usumire abana. Rero yarabashigikira cyane kubera n'umugambi nagize tuvyumvikanye, dushigikiranye, mbere n'abana mu muryango twarabicaritse, turababwira yuko iki gikorwa bikwiye ko tugikora. Nagira ndababwiye yuko n'iyi nyubako twayubatse tugiye inama n'abana, tuyitanga nk'ishikanwa ry'ishimwe tubonye Imana iturokoye mu 2015. Burya niho twaciye dutangura kuyubaka. Hariho amahera twari dufise kuri konte yavuye mu mirima, yari ay'umuryango. Duca dufata ingingo twese twicaye n'abana bacu. Nari narabigize imigambi muri fondasiyo Buntu kubaka irerero, ariko uburyo burangora. Ariko rero baca baravuga ngo umuryango reka tuyikubakire nk'uwubifise ku mutima, natwe dushigikiranye twubake iryo rerero, kandi baca babandanya kuza baranshigikira. Rero namwe rero ahadahari murahamubereye mu gushigikira ibi bikorwa biremereye. Mwenguruke cyane bivuye ku mutima, ndabakengurukira mwebwe mugize umugwi wa bene Samuragwa. Kuri uyu mutima mwiza, umutima w'urukundo mwatweretse n'uyu munsi mukaba muwutweretse, nsaba ngo Imana yo mu ijuru ibahezagire, ibasubirize aho mwakuye, kandi ndabifuriza no kuzogira iminsi mikuru myiza irangiza umwaka. Muzorye umwaka ntubarye, muzowurangize mu mahoro ubwanyu no mu miryango yanyu, muzorangize neza kugira ngo mujabukire mu mwaka mushasha mukomeye, mumeze neza. Izo nkomezi mu mwaka uza zize ziyongere. Ndabasengera n'ubutunzi buze bwiyongere. Amen. Kuko bwiyongereye urabona ko turonkako. Rero Imana izobahezagire umwe wese mu bikorwa musanzwe mukora, muze mugire umugisha, muze mugire ikiganza ciza. Imana izibane namwe, mutere muja imbere, mwagukigwe, ibyo muzokora bizobabereko. Amen. Hanyuma muze mwongere muzigamwe n'umwaka uza, tuze dusubire tubabone mwese muri bazima. Imana yo mu ijuru ibahezagire. Amen. Ico kigo kikaba gikwije imyaka 8 ibura amezi 4 gitanguye gukora, kikaba kimaze kandi kwakira abana ngo barenga 100. Tumenyeshe ko umuryango wa bene Samuragwa wagendanye n'amashirahamwe atandukanye nka Green World, Ajiko, Kashetere, ibitaro Tanganyika Hospital, Kaminuza EARI, ishirahamwe ryo kuziganya no kuguranana Sopeke, Bikenovi hamwe na Bende. Abo bose basanzwe baterera muri ivyo bikorwa umuryango wiyemeje. Radiyo, televiziyo.